in Thai is ถาม start with the first sound ถอถุง R vowel long sound and M มอม้า final sound or final consonant ถอ R more and rising tone ถาม Can you repeat after me please ถาม Perfect ถาม is the action to ask. Let's make the sentence by this word. หมอถามหมอ mean doctor หมอถาม doctor ask ครูถามครู mean teacher ครูถาม teacher ask ครูถามนักเรียน teacher ask student. If you like these flashcards or want to know more about flashcards or Thai language, please feel free to contact our school, Thai Kids